Seule la mer te sidère. Seule la mer t'accompagne, parce que le sel de la terre la féconde. Quand la faim te suit, de part en part du chemin, seule la part de la vie qui te revient t'enfreint, écueille ta destinée au-delà de ton pouvoir. Tu le sais comme une arme prête à te sauver. Quand la manne sort du mythe, ta faim s'adoucit, épuise sur la surface de ton miroir observer tout ce qui est destiné à apparaître. Souviens-toi de la mer, homme qui vient. Souviens-toi de la mer, debout yeux dans les yeux, avec des vagues à l'âme, sur tes pensées épuisées, mais fécondes. Accueille la nuit et les ondes jusqu'à la fin de ta conscience, parce que la mer te regarde toujours, surpris que tu saches d'où que tu viennes. Tu es sacré comme elle. Que les galets t'apprennent la patience, que les galets dorés et doux t'apprennent la folie de te prendre au sérieux. Rappelle-toi que les flammes sont les sourires du feu incessant, de la facture incessante du temps sur ta lucidité d'être. Tu es sacré et imperceptible comme le temps, parce que chaque instant te donne les vagues de ce bord de la mer dans ta mémoire, parce que ta fin s'éloigne. Tu es sacré parce que cette histoire est une empreinte sur nos présents. Tu ne peux pas y échapper. Il faudrait que je te jette sur l'étincelle de l'écume comme si les brumes de la terre étaient ton sang vital pour que tu puisses me regarder dans les yeux, prendre mes regards sans te brûler si souvent. Il faudrait que ton âme s'installe sur la surface du soleil, dans une sphère de métal, ou dans l'énergie de l'œil du tigre du temple, protégé. Parce que, pareil à la mer, les rayons d'électrons s'impactent sur toi et modifient jusqu'à plus soif l'émergence de ton immortalité. Quand la statue à la tête de crocodile veille, sur terre, ton petit corps éclairé par ta faim d'humain est protégé, même mortel. La cathédrale installée sur l'argile sacrée s'étend sur ta foi ouverte, comme si éteindre ta conscience pouvait te faire échapper à la faim inextinguible. Tu sais que tu passes et que l'œil te revient comme pour atteindre l'essence de ton chemin. Tu sais que tu viens. Tu sais que leur présence, même lorsqu'ils auront disparu, resteront dans ton regard et tes expressions, jusqu'au bout de ton dernier souffle sur la conscience de ton dernier miroir disparu. Il n'y a qu'à planter les griffes de ta volonté sur l'écorce de ton arbre le plus proche pour atteindre ton indifférence et exister, pour rester fixé sur ton passé. Que ta présence honore les vagues émises par tes sentiments. Tu sais que tu me manques. Tu sais que je te fuis parce que tu es trop fière, trop bruyante, trop sûre de ce que tu veux. Je sais, ici, le flux et le reflux qui s'étalent, comme si les frottements sont l'essence de vivre. Que tu livres tes poumons à respirer le ciel te délivre du temps, que le flux et le reflux de la mer bénissent le sable, que l'empreinte de tes pieds sur ton chemin choisi bénisse ton poids sur cette immense terre.
Que l'éveil des nuits t'apporte le silence et la sérénité de te savoir enfin toi. Que ton sable te précise la douceur de ta peau. Que ton sable te reconnaisse parce que tes regards sur moi sont plus fertiles que ma présence autour du feu au fond du temple. Que mes prières soient aussi puissantes que les pierres que j'ai gardées du seuil de la maison de mes ancêtres. Tu as faim, tu as soif, tu t'épuises à respirer pour continuer coûte que coûte. Et si la montagne te donnait la puissance de la pesanteur, que les heures bleues et sacrées te bénissent et atteignent ta frontière. Tu atteindras mon empire parce que ta faim te fait te lever, te battre, écraser l'autre et l'aimer. Je suis un fidèle du lézard roi et mon âme vient de naître et explose à chaque ultraseconde vibrante où mes yeux se gavent de lumière infinie. Je vis parce que je t'attends, je vis parce que j'atteins et que mon empreinte marque ton histoire. Là où tu regardes, c'est là où va ton énergie. Que ta main mise sur le temps te soit inépuisable et cataclysmique pour que ton empreinte te donne un sens à faire. Tu es un écho de la lumière, tu es un grain de pierre de l'avalanche de ta prière. Il faut que la terre se terre à tes pieds pour être enfin debout, que la frontière te poursuive jusqu'à la lumière dans ton esprit pour que tu restes debout. Sois fier d'être heureux, sois fier d'être de la lumière, que ton sacre soit fait justement avant que ton clan se souvienne de toi, que le temps fasse main mise sur l'espoir pour que la joie revienne en toi. Il faut que tu tiennes jusqu'au rivage du vent, avant que tu t'imprègnes de distance intangible. Passe-moi le sel de ta mer, s'il te plaît, que la mer étale sa surface montagneuse et rapide sur ta plaine fertile. Il faut que tu atteignes ta présence pour que tu puisses parler. Et ici, seule la mer te sidère, parce qu'elle atteint ta lucidité fatalement en face, dans le présent le plus sincèrement bleu et intègre. Je veux que ta montagne fonde face à l'eau de ma mère. Je veux que le feu se batte à mort comme un instinct galeux et survivant. Tu savais bien que tu éteindrais le temps parce que ta force tranquille est une avalanche bleue et instinctive. Ta mémoire est précise. Et tu l'as fait. Tu as aboli le temps dans la race précise de l'océan. Il n'y a que la chlorophylle en action pour échapper à ton esprit, pour que ton âme apparaisse essentielle à ta station debout. Il n'y a que les arbres pour t'installer dans l'espace. Que ton sourire vert soulève les vagues de tes rencontres avec la grande bleue. Que ta grande peur du temps s'épuise dans l'action, dans la gravure poétique de la matière froide, pour que tes yeux saignent d'eau sacrée et amoureuse. Grave ta trace dans l'espace et le temps pour que ta fuite incessante s'inscrive dans les douleurs des créations fertiles. Des pierres gravées. À la maison, je suis un frère du lion. Tu as raison. Je suis la passion inscrite dans la vie. Je suis la distance de la présence de l'intention dans la situation où tu sais que les vagues percées par mes regards te sortent du brouillard, de la fatalité, dans ta mémoire utile. Avec la mer du Nord, comme dernier terrain vague,
et des vagues de dunes pour arrêter les vagues. J'étais celui qui te croit et qui s'enchante que toute la puissance du soleil te réveille de l'onde glacée de la certitude, que la beauté des mouvements de l'eau t'enracine dans la joie intense et jamais complète de sourire face aux autres étincelles. Elle est pas belle, ta nuit, face aux rebelles de la vie? Ce sont des vagues qui te percutent, dont je t'exprime mes sentiments. Le vent est le créateur insouciant du désir de l'eau de s'étaler jusqu'au bord limpide de ta mémoire, jusqu'à se poser sur ton histoire précise dans la trajectoire du temps, avant que ta conscience s'éveille en face de la réalité.